Já, gott fólk. Mér langar að byrja á því að þakka henni Áslaugu kærlega fyrir þessar dýrindis veitingar sem á okkur eru hér boðið í. Það er gaman að sjá hversu margir sáu sér fært að mæta. Það sem oft getur nú verið erfitt að hóa saman fólkinu, það sem oft vill nú vera mikið að gera á stórum bæjum og þar fram eftir götunum. En erindi mitt hér í dag af öðrum toga. Eins og þið vetið nú þá hef ég nú verið maður einsamall ára bil. En nú allt útlit fyrir að þar verði einhver breyting á. Þar sem að ég nú á ástfanginn. Þess vegna langar mig hér frammi fyrir ykkur fjölskylda mín og ástvinir að biðja barnabarni mitt, Eyþór, að giftast mér. Afi, nennir að hætta þessu? Þetta er orðið dálítið þreytt. Var ég ekki nógu góður fyrir þig? Þú ert afi minn, skilur, þú ert pabbi mömmu minnar. Já, sem sagt, allt og gamak. Veistu hvernig mér líður núna, Eyþór? Veistu það? Þú ert búin að kremja í mér hjartað. Þú ættir að skammast þín. Þú ert búin að eyðileggja hérna veisluna fyrir öllum. Verið þið blessuð.